Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aasianni ernisarfiup matuneqarallartussanngornera ukiamut ernisussamut ilerasutsitsivoq. Ernisarfiulli siunissami atuutiinnarnissaanut apeqqut suli nalornisitsigallarpoq. Ernisarfiummi matoqqanerata nalaani nalilersuineq pissasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen ilisimatitsivoq. Nukaaraq Larsenip oktoberimi erninissani naatsorsuutigaa. Aasiannilu ernisarfiup matugallartussanngornera ilerasutsitsivoq. Aallaqqaammut tupannarsuarpoq ingammik erneqqaarniarluni, meerartaaqqaarniarluni, sakkortuvoq misigissutsikkut. Qanoq, inuunerput allanngorujussualersoq aatsaavissuaq misigilerlugu, ilaquttakka akornanniissinnaananga. Ima artornartorujussuuvoq. Aasianni ernisarfik juunimi matugallarnissaa pilersaarutaavoq. Naliliinerit takutikkumaarpaat, naliliinerit qaammatit qulit ingerlareerpata, nalilersuisoqarumaarpoq qanoq ingerlaqqittoqassanersoq. Kisianni massakkuugallartoq inuit taakkua pigitinnagit ammatinneqarsinnaanngilaq. Aasianni ernisarfiup matugallartussanngornera pillugu nalilersuinermi naleqartitagut aamma ilaatinneqartariaqartut Kommune Qeqertalimmi borgmesteri isumaqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisup nalilersuineq utaqqimaaqqaarusuppaa. Soorunami ilaqutariit qitiutillugit erninerminngaanniit naartunerminngaanniillu politikkikkut anguniakkat angorusunnaqaat inuttassaqartikkaanni. Taamaattumik taakkua naliliinerit takutereerpassuk takussavarput sorpiaat aallaaviussanersut. Illoqarfinni 17-ini 1990-ikkunni ernisarfeqarnikuuvoq. Upernaviup aamma Maniitsup ernisarfii 2012-imi matuneqarput. Uummannallu ernisarfia 2017-imi matuneqarpoq. Maannalu Aasiaat ernisarfiat matugallarneqartussanngorpoq. 1990-ikkut naajartorneranni meeraaqqat toqusartut ikilisarneqarnissaanik naalagaaffiit peqatigiit peqqinnissakkut suleqatigiiffiata WHO-mit piumasarineqarpoq. Nunatsinni politikkikkut aalajangiussinerup nunatsinni ernisarfiit ikiliartuinnarneranik kinguneqarpoq. Erninissamut attatiinnassagutsigit piumasaqaatit taakkua politikkikkullu attassiinnassagutta allatut ajornaqaaq ikiliartuinnassapput. Ajornarsigaluttuinnarmat taamatut ilinniagaqarsimasut piumasarineqartut peqqinnissaqarfinni taakkunani sulisinniarnerit. Ajornartorsiutaareerlunilu allaat. Peqqinnissaq pillugu kattuffimmiit peqqinnissaqarfiit siunissaat pillugit Naalakkersuisut ataatsimiititaliamik pilersitsinissaat kaammattuutaat Peqqissutsimut Naalakkersuisup ammaffigaa. Eqqarsaatit suugaluartulluunniit pitsanngorsaataasinnaasunik siunertallit tamaviisa ammaffigaat, taamaattumik tusarfiginerunissaat suna eqqarsaatigineraat pissangagalugu utaqqissavagut. Nukaaraq Larsen uterfigeqqeriarutsigu. Taanna Nuummut Ilulissanulluunniit erniartornissaminut Juumuumiit toqqagassinneqarpoq. Anaanaga ilagerusukkaluarpara assorujussuaq, aapparalu. Taava taamaattoqarsinnaanngippat aamma ernumassallunga. Aasianni piumasaqaatinik naammassinnissinnaasunik sulisussaaleqineq pissutigalugu ernisarfik matoqqagallartussanngorpoq, siullermik ukiumi ataatsimi matoqqatinneqarallassalluni. Nunatsinni politiit ikiortaat piffissaq tamakkerlugu atorfeqartut aningaasatigut atugarissaarnerulissapput. Nunatsinnimi politiit ikiortaat tamakkiisumik atorfeqartut napparsimagaagamik aningaasarsiaqarlutik sulinngiffeqartalernissaat, feriamut katersisinnaalernissaat, utoqqalinersiaqarnissamullu katersisinnaalernissaat ammaanneqassasut Folketingip nunarput pillugu ataatsimiititaliaata apeqqutaanut inatsisinut atuatsitsinermut ministerip Søren Papep akissutaani tamanna erserpoq. Politiini sulisoqarnermi pisortaqarfimmiit Finn Jeppesen naapertorlugu nuna tamakkerlugu politiit ikiortaat ullumikkut 44-upput, taakkunani 11-it piffissaq tamakkerlugu atorfeqartuullutik. Nunatsinni politiitut ilinniarsimasut naammattut amigaatigineqarput. Taamaammat politiit ulluinnarni sulinerini ingammik piffinni ataasiinnarmik politeeqartuni politiinut ikiortit politiitullu sulisarput. Politiitut suliagut sakkortutigisinnaammata, assersuutigalugu, pisoqarfimmut iserutta, arlaalluunniit, ilaasortat imminorsimasut, allallu iserfigisarpagut. Soorunami, oorisiagut ajunnginnerulaarsinnaapput aamma eqqarsaatigalugu tamakku allallu. Politiinillu amigaateqarneq annertummat politiit ikiortaasa ilai piffissaq tamakkerlugu sulipput. Tamanna siunertaasimanngikkaluarpoq. Taamaallaat tigusarinnittoqartillugu kiisalu politiit aggersarneqartillugit ikiortit sakkoqaratik piffissap ilaannaa suliaqartartussaagaluarput. Tamannalu siunertaq aallaavigalugu atorfeqarnermi atugassarititaasut aalajangersarneqarsimallutik. Oqiliallannerpoq, piviusunngulernerani soorunami ila inuussutissaq annertunnginnami overtimeqanngikkaanni suliffinni allani. Taava una aamma reservebetjent, atorfigilerakkit aamma tusarakku, napparsimanersiuteqarsinnaanatalu feria, tassami. Taakkua tusarlugu ajuusaarpunga tusaqqaarakku. Politiinut ikiortit piffissaq tamakkerlugu atorfeqartut nunatsinni 11-iliusut ilagaat Ittoqqortoormiini atorfeqartoq Inus Napaatooq. Taamannak pitsanngoriaatissaq suliffimmik pilerinartunngortitsinersoq aperineqarami nalorninngilaq. Ilaana tassa, tuppallernarpoq tamakkua tusarlugu soorlu allatulli, oorisiaqalersinnaallugu napparsimagaluarluni aamma pisinnaanngorlugu suliffiga ajorinngereerlugu taanna kisimi napparsimanersiutitsinnaanagit ajoqami. Taava kisianni taanna tusarlugu assut pissanganarsivoq siunissaq tassani suliinnassanerlunga. Naalagaaffiup politiivisa piffissaq tamaat politiinut ikiortitut atorfeqartunut atugassarititanut pitsanngorsaatit ukioq manna ukiup affaannaatinnagu atuutilissasut naatsorsuutigaat. Aalisarnermut Naalakkersuisup illuatungeriinnik oqariartuuteqarsimanerminik isornartorsiorneqarnini kiisami akissuteqarfigaa. Aalisapiluttoqarsimasinnaaneranik paasineqarsinnaasumik paragraf 37-mi akissuteqarsimalluni Naalakkersuisup nassuerutigaa taamali nipituumik oqarsimannginnerarpoq. Aalisarnermut ataatsimiititaliami paatsiveerusimaarneq malunnaqaaq. Paragraf 37-mi akissuteqaatit aallaavigalugu kisitsisit toqqammavigalugit ilaatigut, taamatut paasineqarsinnaasumik inissittoqarsinnaavoq kisianni taanna erseqqissassuara nammineerlunga oqarsimanngisaannarama aalisapiluttoqartoq. Pisut sisamanngormat aallartipput. Aalisarneq pillugu Naalakkersuisup Siumumeersup Nikkulaat Jeremiassenip qaleralinniarneq pillugu imminut assortuuttunik tusagassiuutinut politikerinullu paasissutissiisarsimanerarlugu IA-mit tatiginnikkunnaarluni taasisitseriarneq anigormagu. Arlaleriarlunilu itisileeqqusilluni apeqquteqaraluarluni Nikkulaat qanoq isumaqarpiarnersoq KNR-ip paasisinnaasimanngilaa. Tassa una naalakkersuisutut aalajangiusimavara taanna oqaaseq. Nunatsinni aalisapiluttoqanngilaq. Nikkulaat Jeremiassenip paragraf 37 naapertorlugu akissuteqaataa qanoruna taava paasisassaq? Taanna tassa imminut akissuteqaat aamma paragraf 37 akissut, suminngaanneerfia aallaavigalugu taanna imaqarpoq, suminngaanneerfik nunarput ataatsimut tamaat isigalugu sulisussaagama. Nikkulaat Jeremiassenip oqaaseqarnera Inatsisartunut ilaasortamit paragraf 37-lu naapertorlugu aalisapiluttoqarnersoq apeqquteqarnikumit Sofia Geislerimit paatsiveerusimaarnerulersitsivoq. Tassami tatiginninnera, tamakkiisumik, tunniutissagukku imaluunniit oqaatigissagukku taava pissutsit oqaatigineqartullu imminnut naapertuuttariaqarsorivakka, mannalu tikillugu takusinnaasakka naapertorlugit taamaattoqanngilaq. Inatsisartut aalisarnermut ataatsimiititaliaat tallimanngornermi aprilip tallimaani ataatsimiissasoq Karl-Kristian Krusep KNR-imut oqaatigaa. Sisorartartut pingasut Nuummi ukkusissani sisorartillutik aputip sisoorneranik eqqugaapput. Misigisassarsiortitsisartoq Adam Kielsen sisorartilluni apummik sisoorfigitippoq. Nuummi qaqqaq inunnik majuarfigineqakulasoq Ukkusissaq pissanganartorsiortitsivoq. Tassami Adam Kielsen ikinngutini marluk peqatigalugit maani Ukkusissami sisorartillutik apummik sisoorfigitippoq. Eqqortippunga lavinimut pullattartunga nammattanga amunaguluunniit angumerisinnaanagu. Taava qaqqakkut nakkakattaqatigerujoorpara una aput matoortillungalu naqqani. Adam Kielsenimullu misigisaq sakkortusimavoq. Taamatut matooqatikkaanni eqqarsaatiga siulleq anersaartorusunnaq ilami minutsipajaarsuaq nakkakattarnikuugama qaniga apummik immerujoqattaarluni anersaartorsinnaanaga. Qatserisartut pisimasoqarfik taanna ullumi misissorpaat, aputillu sisoornissaa annertuumik aarlerinartuusoq nalunaarutigalugu. Adam Kielsenilu siunnersuutissaqarpoq. Eqqumaniassuutit pisunnerlutit, ammavallaani pisunnaveersaarlutit, tupinnaqaaq apusisooraangat ilimagisaminngaanniit takinerujussuarmik ingerlasinnaavoq, sangusinnaavoq. Taamaattumik pisukkuit qaqqap ataatsigut soorlu qooqarpat. Tassani uninnganaveersaassuutit, nakkutiginiarluaqqissaassuutit sumiinnerlutit, sukkoornerlutit. Adam Kielsenip peqatigisai Adam Kielsenilumi qujanartumik annerusumik ajoqusersimanngillat. Nuummi issanngiarnerup kingunerisaanik aputip sisoornissaa aarlerinartorsiortitsimmat innuttaasut qaqqaliannginnissaat qaqqaliassagunik mianersortaqqullugit Kalaallit Nunaanni Politiit kaammattuipput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sinaakkutissai taamatullu isumalioqatigiissitami sulinermut najoqqutassaq Naalakkersuisunit tallimanngornerup siuliani tusagassiorfinnut saqqummiunneqarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami kikkut ilaasortaassanersut partiinit toqqarneqassasut aalajangiunneqarsimavoq. Taamatullu isumalioqatigiissitaq ataatsimik siunnerfeqarluni sulinissaa aalajangiunneqarluni. Kiisalu tunngaviusumik inatsisissaq naammassillugu Naalakkersuisunut juunip 21-ani 2021-mi tunniunneqarnissaa siunniunneqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissamik Kalaallit Nunaata namminiilivinnerani atuuttussamik missingersuusiortoqarnissaa maanna suliakkiissutigineqarpoq. Taama aningaasaqarnermut suleqatigiinnermullu naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Qanoruumut nassuiaavoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sinaakkutissai saqqummiunneqarnerini ataatsimik siunnerfeqarluni sulinissaa naqissuserneqarpoq. Siullermik marloqiusamik isumalioqatigiissitap aallaaveqartumik qulaajaanissaa ataasiinnanngortinneqarnikuuvoq. Ataatsimik siunnerfeqarluni sulinissaa tassa ima paasillugu tunngaviusumik inatsisissamut namminiilivikkutta atuuttussamut missingersuusiortoqarnissaa maanna suliakkiissutigineqarpoq. Inatsisartut kissaataa naapertorlugu sulinissamut toqqammavissani Naalakkersuisuniit nalimmassaanikuuvugut Inatsisartut oqariartuutaat aallaaviusussaammat. Tunngaviusussamik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq assigiinngitsunit isornartorsiorneqartarsimanera sapaatip akunnera kingulleq Qanoruumi sammivarput. Tamannalu pinngitsoortinniarlugu suliniut qulaajaaffigisimallugu oqaatigaa. Tassa sulinissaanut nalornissutaasinnaasut sapinngisarput naapertorlugu qulaajaaffiginikuuarput taamaasilluni unittaqattaartumik isumalioqatigiissitap sulinnginnissaa pinngitsoortinniarlugu. Taamaasilluni tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sinaakkutissai eqqartorneqareersut saqqummiunneqarput. Sulinissamut toqqammavissat nassaariniarnikuuvugut taamaasilluni Inatsisartut Naalakkersuisullu sapinngisamik aporaaffiunngitsumik suliaq ingerlassinnaanissaa qulakkeerniarlugu. Isumalioqatigiissitamilu ilaasortaasussat partiinit tamanit toqqarneqarnissaat suliap ingerlariaqqinnissaanut tullinnguuppoq. Ilaasortassat pillugit aalajangigassamik saqqummiussaqarnissarput tassa partiit tamarmik ataaseq kisimik pinnagu qisuariaateqareernikuupput uanilu siulittaasuutitaqartussamik partiit kisimik uppernarsaanissaa utaqqivarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortat arnat angutillu sapinngisamik amerlaqatigiinnissaat aamma siunniunneqarpoq. Aasianni angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfimmik februarimi pilersitsisoqarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut piffissami kingullermi amerleriarsimanerat pilersitsinermut ilaatigut peqqutaavoq. Angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfik takusarparput. Aasianni angerlarsimaffeqanngitsut qamani kollegiaasimasumi unnuisarfittaarput. Inissaqarpoq, sinittarfinnguit tallimat, taakkunannga ataasiittarissat pingasut, marluuttarissat marluupput. Tassa kikkulluunniit arnat angutillu angerlarsimaffeqanngitsut inunnut isumaginnittuarfimmut saaffiginnillutik pisariaqartitsisut atorsinnaavaat. Ukiut qulit kingulliit qiviaraanni Aasianni angerlarsimaffeqanngittoqartuaannarsimasoq Aasianni Kommunimi inunnut sullissivimmi pisortaq Marianne S. Larsen nassuiaavoq. Ukiulli uuma aallartinnerani Aasianni angerlarsimaffeqanngitsut 24-upput amerlipiloorsimappullu. Piffissami kingullermi maani Aasianni imannak oqarluaannaraanni blokkit pingasut imminnut malugasugaannarlutik inuerusagaasimapput oqoqarneri pissutigalugit. Taassuma kingunerisaanik angerlarsimaffeqanngitsunut imaluunniit inunnut isumaginnittuarfik aqqutigalugu inissaminnik qinnuteqartut. Nusullissini uninngasimavoq INI A/S-iminngaanniit ininik tunineqartannginneq peqqutaalluni. Taassuma kingunerisaanik angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsukkat qaffangaatsiarsimapput. Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni atuisut suliffillit akiliisinneqartassapput. Sinittarfimmik ataasiuttarissamik attartortut qaammammut 850 kroneertassapput. Marluuttarissamillu attartortut 1500 kroneertassallutik. Unnuisarfimmiittartussalli pilersaarusiunneqartassapput. Saaffiginnissimagaanni pisariaqartitsilluni inissaqarpallu inissinneqaraanni. Tassani inunnut isumaginnittuarfimmut sullissisumininngaanniit sullinneqassooq pilersaarusiunneqarluni qanoq, sunaana pissutigalugu inissaaleqisoq, sunaana pissutigalugu taqqamunga inissinneqartoq, akiitsoqarsimavaa imaluunniit aapparmiinik anisitaasimaguni, taava soorunalimi sullinneqarnera aallartissooq. Taqqamaniiginnaavittussaanngilaq, tassa akunnittarfiuvoq initaaqqinnissaa tungaanut. Kommune Qeqertalimmi Aasianni angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut 24 saniatigut Qasigiannguani Kangaatsiamilu aamma angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorsimasoqarpoq. Imarsiornermik ilinniarfiup inunnik aqqaneq-marluk tikillugit amerlassuseqartunik imaatigut inuussutissarsiutigalugu angallassisartunngorniartunut pikkorissaasarnera ukiuni kingullerni soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Ilulissani piffissami matumani pikkorissartinneqartut ullumi naapippagut. Ilulissani ullumi anorlerluni ilaatigut sekundimut 19 meterit angullugit anoraasoqartarnera imaatigut inuussutissarsiorniartunut pikkorissarfissatut naleqquppoq. Pissanganalaarpoq siullermik ilinnialerlugu. Jens Jonas Eriksen allallu 21 inuussutissarsiutigalugu amerlanerpaanik aqqaneq-marlunnik ilaasoqarlutik imaatigut angallatit atorlugit angallassisalersinnaanissaminnut piffissami matumani pikkorissarput. Pikkorissassutigivaat radiorsorneq, radiukkut ajunaarnermut soorlu kalerrisaarinerit imaluunniit allanik oqaluussinniarnermut kalerrisaarinerit assigiinngitsut qanoq ingerlanneqartarnerit taakku pikkorissassutigivaat. Ilaasortaatinilu mikinerusuni aqqaneq-marlullu tikillugit ilaasoqarsinnaasuni aqutsisinnaasutut pikkorissartarnerit ukiuni kingullerni soqutigineqaleriartorput. Tassa imaani isumannaallisaaneq ukiuni kingullerni aallunneqartorujussuanngornikuuvoq, imaani ajunaartarnerit suli amerlavallaaqimmata. Pikkorissartinneqartullu ikiueqqaarnermut motorilerinermullu ilaatigut aamma pikkorissartinneqarput. Taavalu massakkorpiaq imaani isumannaallisaanermut qanoq ilisimasaqartiginissaq, qanorlu piginnaaneqartiginissaq tassani aamma ingerlanneqarluni. Taamaalillunilu tassa pikkorissarnerup ilagaa annanniuserluni imaanut pississinnaaneq. Pissinnaleqaat. Aajuna, Annanniut. Pisseqalernermi pisseqaamasaannartorujoriarluni pissilluni nuanninaarsinartorujuuvoq. Jens Jonas Eriksenimullu pikkorissaqataanissaq pisariaqarpoq. Suliffinnut atatillugu piumasaqaataagami, taamatut sulissaguma taanna pikkorissaat tigusimasariaqarlugu. Imarsiornermik ilinniarfik matuminnga sinerissami sumi tamaani ukiumut pingasoriarluni sisamariarluniluunniit pikkorissartitsisarpoq. Ilinniarfiillu naapertorlugu pikkorissartitsinerni tamatigut 2022-llu missaannik peqataasoqartarpoq. Naqqiutigilaassooq pikkorissartut pingasunngormat naapikkatsigu ullumiunngitsoq. Sisoraatinik oqilaniutsitsisarnerit sakkortunersaat Arctic Circle Race ulluni pingasuni ingerlanneqareerluni sapaatiummat naammassineqarpoq. Sisimiuni Arctic Circle Race-eqarnerani Australiamioq Philip Billingham normu etsinngorpoq. Nuummeersoq Martin Møller ajugaasumit katillugu minutsinik pingasungajannik kingulliulaarluni toonngorpoq. Martin Møller ajugaasorlu ulluni kingullerni naligiillutik apuuttarsimagamik pissangatitsisimaqaat. Normu tretut inissippoq Nuummeersoq Christian Nielsen, arnani peqataasuni franskit Iris Bessel ajugaavoq, tulliulluni Tyrkiameersoq Camilla Borutova, normu treulluni Sisimiuneersoq Anne H. Møller. Arctic Circle Race-ertoqarnerani ullut siulliit marluk sila atoruminaassimaqaaq, ullorlu kingulleq silagissiorsimasut Mads Fridolin Vejlby KNR-imut oqaluttuarpoq. Peqataasunit timikkut perlassisoqarneranik tusagaqartoqanngitsoq nukkiornerit eqqaassanngikkaanni aamma Mads Fridolin Vejlby oqaatigaa. Ajugaasoq Martin Møllerilu naggataatigut unammingaatsiarsimanerarput. Martinilu ingerlaaqatigiiginnangajappugut, tamaviaaqaagut tikilernermilu tamannguat arpaliuttarluta. Naggataani nalornisimavunga ilumut sorleq ajugaasuunersoq, kisiat nalunagu nikingassut taamaallaat ima annikitsigisoq. ACR-imi peqataasut 29 uniinnarsimapput, kiisalu peqataasut 21 160 kilometererniarsimagalugit 100 kilometeriinnarniarlutik aalajangiussiinnarsimapput. Arfininngornerup siuliani aamma nuannarineqarluartartumik unammisoqarpoq. Tassami qimussimik sukkanniulluni unammersuartoqarpoq. Avannaata Qimussersuanngortoq piviusunngorsinnaanngitsutut isigisaminik angusaqalerami upperiuminaatsitsisimavoq. Aammali unammersuarfiusup aqqutaata ilaani aqqutissani uniutsiarsimagamiuk unamminerup ingerlanerata ilaani ilaatinneqaannassanerluni nalornileraluarsimavoq. Aallarput massakkut. Qasigiannguani sila ersernerluttoq Avannaata Qimussersuanut unammineq arfininngormat aallartinneqarpoq. Ajunngivissimik ataaseq kisimi sannguttoorpoq taakani ungataatungaani. Avannaata Qimussersuanngortullu Ilulissaneersup Frederik Mathiassenip angusani upperiuminaatsissimavaa. Oqaatigiuminaattorujuuvoq piviusunngorsinnaanngitsutut isigisara piviusunngornialersoq. Tupigusunnaqaaq. Ajugaanerali apeqquserneqaleraluarpoq. Silap ersernerlunnerujussuanik qaninnikkuulaalaarama. Frederik Mathiassenimmi ersernerluttumi siullersaalluni illineqanngitsukkut ingerlaarnermini snescooterit aqqutigisimasaat atuallassimavai. Taakkua maliinnarakkit. Taava sunaaffa aqqutissara uniorsimallugu. Taamaalillunga naannerusumik uanga ingerlallunga paasilerakku. Unammersuarfiusullu 40 kilometerinik isorartussuseqartup aqqutaata affaa tikinnaguli siullinngorsimagaluarluni uniuinermini ilaatinneqaannassanerluni imminut apeqqusersuleraluarsimavoq. Tassani sikumut aqqarlunga eqqarsalerpunga. Uannut annanniaruma takutittariaqarpara qanoq suli sukkanerusumik ingerlasinnaatiginerlunga. Qimminilu utimut sukkanerusumik ingerlatissimavai. Tikikkama soorunami nuannappugut assut kisianni uanga kammalaatikkalu qaninnerpaat eqqarsaateqarpugut. Qanoq ittoqassuamita. Frederik Mathiassenimmi snescooterit aqqutigisimasaanik atuallatsiarnermini ungaqqutinngitsuugaa pillugu naammagittaalliortoqarsimavoq. Naammagittaalliortoqarnermi ataatsimiititaliap suliarinerani taanna naammagittaalliuut atorsinnaanngitsut nalilerpaat. Tamannalu isumaqarpoq. Avannaata Qimussersuani ajugaasoq ajugaasooq. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit naammagittaalliuut suliarineqarneralu inunnut ataasiakkaanut tunngammat annerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilaat kisianni. Una nassuiaatigivaat taanna aqqutissarput eqqortumik atuarsimagaluarukkuluunniit kilometerit suli sinnerlugu siulliullunga tikittussaasunga inernileramikku. Qujanaqisumik. Frederik Mathiassen siorna siullermeertumik Avannaata Qimussersuanut anguppoq. Taamanilu Avannaata Qimussersuaqarnerani nummer 20-ulluni apuulluni. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut, eqqaasitsissutigissavara nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnerataluunniit ingerlanerani Qanoruumi aallakaatissimasagut nittartakkami aamma isiginnaarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.